Seni asha ma ózi, ashpay ma? Atik, Atik. Mına shıqtı ǵoy, ashajaq pa deymen bir Telegramnan bir bále qılıp. Arena ma? Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Mında bir 2-3 minut pa, keshiktik. Tayınbız ba, jigitler? Bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Let's storm urban areas this time. Bizler bári tayın. Enis komandasın tayın ǵoy. Don't forget to let's be friends. I'm feeling good today. Búgin top 1. Jigitler. Kettik, janıp turǵan úmitler, tayınbız ba? Kanal Quddi YouTuber da, content maker. Kettik, Maman YouTube pa? Tak, qollap ketemiz. Bizde sizlerdi kóp kúttirmeymiz. Lobby ashıldı. ID taslaymız házir, jigitler. Tayınbız ba? Так, jigitler, bizde ID karta házir keledi. Házir taslap jiberemiz, jigitler, tayınbız ba? Tez, tez kiremiz. Так, jigitler, ID parol. Bizde parol всегда hár dayım bir bolǵan, jigitler, parol. Qalay, Ridvan? Чё там, Jasik, qalaysıń, amansıń ba? Mine ǵoy, kontent meyker Jasik, jigitler, buǵan da kirip, подписаться basıp qoyamız, jigitler. Quddı youtuber de bar. Arqayın praklardı baslap alayıq. Podpiska, layklarǵa arqayın úlgere beremiz. Qoyıp tur. Kettik, jigitler, ID parol. Parol bir. ID 492 96 61. Так, tez kiremiz. Prak. Birinshi oyın. ID 492 96 61. Parol. Bir. Start. Startqa, jigitler, waqıtqa qaramaymız, ya? Parol qanday? Parol bir ǵoy, jigitler. Tez-tez, jigitler, tez-tez kiremiz al, komandalarǵa kiretin игрокlarımız. Так, bizde уже игрокlarımız tayın. Qatırasızlar ǵoy. 95 igrokları: Golden Mirado, Vivoshi, Aura, Nala, Lady Ceza, ZZ 515, Uz, Ener. Igrokları bar, Patriot Gaming, NKS, VSF, VIP. Так, bizde 13 bar. AX igrokları, FS, Qaraqalpaq, RK, Ins, jáne de RK, jáne Ins, Bratva, Qarapayım Qarekeń. 95 igrokları, Qońırat Klans igrokları, jigitler. Так. Jańa raxmet. Jigitler, Jaga, assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Bizde 80 igrok. Ele waqıt tawsılıwına, jigitler, 7 minut bar, full. Tak. 3 minutta 80 igrok, házirde birinshi oyınımızǵa jaqsı. 85. Go, jigitler, qaraqalpaqshalay, da. Ya, 93. Уже jigitler tolsa baslanıp kete beredi. 20, 15, 20, 21, 40, 45. Tak, jigitler, bizde bári jaqsı. Qaraqalpaqshala da, qaraqalpaqshala ǵoy. Tak, Telegram kanal, Telegram gruppa. Aǵza bolmaǵanlar, tazadan kelgenler, jigitler, qosılıp qoyamız. Bizde уже 4 minutta baslap, 4 minutta tolıp qaldı, jigitler. Tak. Tak, 2 minut, azǵana kútemiz, ya. Jigitler, dawıs bar ba? Tak, bizde. Aǵa, jigitler, wallah, júrek jarmań. Pomshik xorlanıp otırıptı. Tak. Jigitler, kettik. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Prokqa qosılsa bola ma? Da, boladı. Bratan, prokqa qalay qosılsa boladı? Prokqa ID parol keledi, sol gezde teresizler, kiresizler, boldı. Basqa heshteńe joq. Ins kórsetse, ins kóremiz, házir, jigitler, ins sıyla. Da. Endi alam, jańa oynap atqan joq pa edim? AKS komandası bar, full. Jigitler, endi kirip atqan bárshege assalawma áleykum, kiremiz. Da. Tak, taza kelip atqanlar bar, solar menen jazıp jibereyik. ID parol. Tak, bizde. Tak, bizde. AKS, taza, da, full. Atı, tegi birdey, jaqsı. Bári jaqsı, insallam, bári da. Assalawma áleykum, bratan. Densawlıq tereń baylıq. Da, jigitler, densawlıq tereń baylıq, bári jaqsı. Qalaysızlar, jigitler, amansızlar ma? Jasır, чё там? Shıǵıp kettim. A, родной, да, ничего. Ele oyın bar ǵoy. Arqayın ele kelip oynay bereseń. Tak, bul jaqta Yorqınbek, Groznıy, Big Boy, Qudıyar. Tak, bizde. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma, jaqsı keldińler me? Hámmege sálem, strimge áwmet, basa beriń, brat, qurıp. Ya, raxmet. Qollap-quwatlaǵanlarıńız ushın, jigitler, от души. Birgemiz. Jaqsı, jaqsı. Qalaysızlar? Usı Enka Stranger. Bizde YouTube Syaza, tema Fantasy Игрока. Phantom, Patriot Gaming Игрока. Ay, Stranger, sen cheater dep jibermesin. Tak, bizde. Ara-tura onıń teksturası menen, onıń grafikası menen bizlerdiń grafika kelispey qaladı. Kelise almay qaladı. Sol gezde solay kórinedi. Tak, bizde. Lovely. Quladı. Ne istep júr ortada? Tak, bizde. Ledi awır atak qatırǵan ekensizler. От души júrsizler ǵoy. Odan da bólek. Biziń komanda kirdi ma, bratan? Tak. Alfa. Sen komandańdı bilmedim. Házir kóremiz. Bul jerde Qaraqalpaq, Muxtar Moldaga, Nurdáwlet, KZT, Jaka. Tak, bul jerde de Qaraqalpaqtıń igrogımız solo qalıptı, tiri qalıptı. Tak, qarsılasları 515 igrogı, Pedri, Deadly Squadis igrogı, Sandy Sames, NR, Nókis rayon igrogı, Jasurbek, Isok. Tak, házirde Isok minus. Tak. Bizde 13 igrokları. Simple, házirde nok halında. Kenzo, Simple, Miron. Tak, jigitler, aktiv bolamız, aktiv bolamız. Óser sela, da, óser sela, jigitler. Tak. Tak, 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 tak. Братва, tip-top, jaqsı komanda bul jerde. Jáne de. Saka. Saki. US igrogı. Mister bul jaqta. RK, rotaciya. RK, jáne de tómende. Ne istep júrsizler? Ne istep júrsizler? Ala, Bibosha, Ledi Ceza, Aura. Tak, bular da jaqsı qıyratadı ele. Ósiw bar. Hesh kemisi joq, hesh gruptan. Tak, bizde. Ha, kelesi náwbet. Da, 13 igroklarına háreket bolıp atırıptı. Usı berdim ǵoy. Tez-tez etip saladı. Awa, tep-tegis qılıp taslaydı. Bayramı. Ya, так, bul jerde 13. Fantom. Jaga óldiń be da? Bratan, sen kompyuterden strim qılasań, ya? Awa, kompyuterden qılaman, jigitler. Bılay dizaynlar qoyıp, telefonnan hám eplewge boladı. Ózińiz ózińizge qaraydı, jigitler. Bárimiz bar. Так, al bizde bir jaqın jerde qansha minutlarımız bar. Sezar. Al. Cezar! Ha? Jáne de. Bılay alıp kórsek, a? Ну-ка, endi gruppaları bular, jigitlerimiz. Da, jaqsı toqnasıw negizi. Full bir komnata qıla bermey, jigitler, atsın shesh. Ещё bir komnata hám tura qoymadıńlar da. Full alıp bereyik desek. Так, bizde kelesi dawamlı NR gruppaları. Da, baǵana aytıp ótkenimizdey, gruppalarımız keldi. Bul jerde 2-ge 3. Jasur. Qıyın jaǵdaydasań. Sanni Samezge tiyip ketti ǵoy seniń granatıń. Deyas игрок Sanni Samez. Так, bizlerde YouTube связь jaqsı ornalasqan. Bul jaqta Stranger. Aha. Joqarıda Hanzo. Da, sırttı. Cezar bolsa bılay. Da, hámmesi kontrol. Winner Jasurbek hám de Dias Sanni Sames. Al, qayerge deyin bara aladı mına háreketi menen, jigitler? Da, Cezar ketken joq, ele bar. Da, 1 kga 10 adam bolsa, от души jetemiz, смело jetemiz, jigitler. Ar jaǵına hám arqayın baramız. Bir tempte kete beremiz bizler. Tak, bizde. Bolar ǵoy. Tak, jigitler, qalaysızlar? Amansızlar ma? Endi kelip atqan Kulyakoroda kórsetemen ǵoy, Miramarda. Ekige tórt basıp. Nege FS вечно наразы? Jigitler, olay bolmaydı ǵoy, 13 euro, ya. Házirde. Tak, именно men strim baslaǵan gezde qonaq kelip qala beredi, kúydiredi. Jigitler, boldı. Full ne qılamız? FS qoy, jigitler, avatar, sen belgili qoy. Tak, bizde VIP, Big Boy, Qudiyar. Oy, VSF igrokları qanday zajimler bular. Kórdik. Tochka ǵoy. Sheyx. Al. Oy, birewge. Jańqayǵa, birewge. Kolaqayǵa. Tak, jigitler. Tek layk bolmaydı ǵoy, jigitler. Sizler Quwanıshbay qoy olay. Bizde, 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 bizde. VSF. Tak, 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 VSF. Qudiyar, VIP komandası. Házirde bir minus ushıraǵan. Da, kapitan minus, bul jerde Dakon, Big Boy, Qudiyar, Groznıy. Big Boydan jeti kill, házirde jigitler. Komanda esabında 12 kill, как VIPten. Уже tak, ózlerine kelip atırıptı VIP komandası da. VSF. Tak, jigitlerimiz olar da formaǵa kirip atırıptı. Tak, ósiw bar. VSFtiń konkretno, jigitler, ósh ópkelemeysiz. VSFtiń как házirdegidey dárejesin VSFtiń usı waqıtqa deyin kórmedim. Mına VIP sila, da. Sonıń ushın ósiw bar dep atpan. VSF. Boss, Sheyx, Boss, King. Tak, bir maydanda komandası dúzildi. Восстановление boldı. Oyınlarında kelisiw bar, jaqsı kórsetti. Da, bul komandadan da aytıp ótiw kerek, jigitler, bulardıń da fanatı bar ma? Nala, Bibosha, Ledi Ceza, Aura. Bular da kontent meyker ǵoy, jigitler. VIP sila, admin. Qurılman Jolasbay bitti. Joq. Da, bizler admin. Dostana, TDM oynap kóreyik pa? Alfa PUBG. Menmen ba? FS Money, qola kóriń. Da. Tak, bular da kontent meyker, bul jaqta. AK-47, Kosmos, DBK, Sapar Qaraqalpaq, UES, tak. WWS deyim ba, ne qıl deysizler da. TDM joq, klassикada ózleriniz jigitler. Bizde VIPtiń fanatları bar eken. Jigitler, jáne de qaysı komandanıń fanatları bar? Bul jaqta Sapar Qaraqalpaq. Komandalar sanı jetip alıw kerek, bolmasa, уже rotaciya ámelge asırıptı, qanshama kúshli igroklarımız. Ceza. Oy, tiri ekensizler ǵoy, Ceza, ya? Mına jaqtan 13 urovenge. Eki, tórt, bes, bir. 12 kill komanda esabında. Rangerden zajim. Qanday zajim, jigitler, az. Ceza. Вечно bagide júredi. Kettik, kettik dep. Asıǵıp júredi ǵoy. Da, Sapar Qaraqalpaq. Saǵan qıyın boladı házir. 13 igrokları. RK. Bizde. Aks, RK. Da, Aks penen RK toqnasıw boladı. Al bul jaqta Sapar Qaraqalpaq, tak, bir ózi. Уже minus, Stranger tárepinen ekinshi igrokqa óser saladı. Tak, Tolıq sostav kirsin. Ey! Miyirbek. Так, именно usı jerde. Qayaqta, kimniń balası bolsań hám kettiń aspanǵa. Mına futbolǵa jáhán chempionatqa bilet ápereyin desem, уже sen как final tosılıp qaldı da. Miyirbek, kóp júrseń, eplep bir jaqqa jiberdim seni. Bizde Yarka. Aks. Toqnasıwı. Al, Akstan da bir zat kóreyik, jigitler. Так, bizde. Oo, Yarka jáne de sostavı. Bul jáne Yarka, jáne bir sostavı bar bul jaqta. Degen menen bul olarda minus bolıp ketiwge jaqın. Aks igroklarda qanshama fayt kórip atırıptı. Bul jerde Asadtıń bir ózi qaldı. Minus! Aks igroklarınan. Aks igrokları, jigitler, o. Romadan jeti kill. Ё-моё. Itachi, Makaka. 11 kill bulardan. 13 igrokları Miron, Simple, Kenzo. Bizde Yama Fantasy igroka Sezonok, 7 kill. Jigitler, bularda 16, 10, 17 kill komanda esabında. Sake. Qıynalıp atırıptı igroklarımız. Full dalada. Qay jerden ornalasıw oǵada qıyın bolıp atırıptı. Aks igrokları da. Al, Aura. Oy, qalay bolsa solay kirip bardı. Biraq bilmeydi dep oylaymız igroklarımızda bar ekenin. Bir ózi kirip keldi ǵoy. Так, nok, Aks, Itachi. Yarkanı jawıp júrgen Aks jaqsı toqnasıwǵa ushırayjaq. Так, jetem IN da. Qosılaman. Так, dáwirler almasadı ǵoy, jigitler. Bul házirgi, именно házirgi eki-úsh kúnlik aqırǵı dáwirlerde Yarka menen neniń? Yarka menen Instıń dáwiri bolıp tur. Bul именно, jigitler. Hámme stabilnıy oynap kele almaydı, jigitler. Aks Roma. Aks Roma jaqsı oynap turıptı. Auradan jaqsı движение. Так. Oy, qızlarımız minus уже. Átteń, VIP igrokları. Jıbırlap júr ǵoy VIP. Qaysı komanda bular, ey? 13 igrokları. Qıyın, qıyın jaǵday. 13 igroklar ushın Miron. Házirde Miron minus. Да, 13 igroka. Full minus. VIP igroklar tárepinen. Haw, admin, admin deysizler. Haw, haw. Так, bizde. Kóreyik. Bizde, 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 bizde. Stranger. Komandalasları oǵada killlerdi asırıp taslap atırıptı. Stranger 8, YouTube Seza 9 kill. Da kelise aladı eken. Keyin barıp топ один alıp kete ala ma? Stranger. Ha, так, ózine ashıp aldı. Oǵan. Так, Hanzo. Hanzo. Házirde nok. VSF igrokları qıyın jaǵdayda. Да, уже босс нок. King не сделать. Так, granata. Yaq, uzaqlaw. Kúshler, 2-ge 3 desek boladı, bir igrok minus. Yaq. Granata endi bar uqsaydı. Tuf, yaq, dım. Boda nok. Báribir de 2, 3. Sheyx jáne de nok. VIP igroklar tárepine, VIP qanshama? Да, Aks penen fayt bolıp atır, VIP bul jaqta. Bul jaqta Team of Hunters VSF, i bul jaqta VIP penen Ax toqnasıwı bolıp atırıptı. Tórt komanda oyınımızda bos qaldı bul jaqta tek. Stranger, Team of Hunters igrogı Ceza nok, degenmen turǵızıwǵa waqıt joq. Stranger zonaǵa kirip barıwda. Ax, VIP, VSF, NKS igrogı. Házirde jigitler. Sizge sátlilik, raxmet, Dulat Quwanıshbaev. Oy, qıyın emes ǵoy, просто так qarawǵa waqıt bolǵan joq, jigitler. Eki VIP igrokları, Big Boydan 10 kill, Ax Romadan 8 kill. Degenmen kúshler teń, jigitler, 2-ge 2. Killlar oǵada bomba qılıp taslaǵan igroklarımız da bar. Bizde Ax, VIP, Big Boy ele de tınısh turıw niyeti joq. Aha. Big Boy kirip barıwda. Qalay oyın beremiz bul igrogımızdan. Biyar поддержка qıla almadı, ya. Degenmen bolsa, bul komanda oyın. Axtan, jigitler. Ne degen? VIP alıp ketti ǵoy, jigitler. VIP, Axtan top 1. Ba, teklerin jazdı búgin. Именно búgin full jıynaldı igroklarımız. Aldın hár qıylı nikte oynaytın edi. Даже men de tolıq bul komandanı esley almayman. Jáne de bizde topovıy komandalar shıǵıp keliwde, jigitler. Topovıy komandalarımız, jigitler. 1 Kǵa 3 adam qalıp turǵan, молодец, брат, adamı bar. От души raxmet, jigitler. Sizlerdiń arqańızda ǵoy bári. Birinshi úndewdi qoyasıń ǵoy, Jasun. Чё там, keldiń be, Jasun, qalaysań? Так, bizde Ax komandasınan, full atın ele de bilmeymiz, taza komanda. Házirde ózimizdiń komanda, jigitler. Assalawma áleykum bárshege. Так, moder keldi, главный moder. Bizde Ax komandası full ózine keldi. Ax degen qanday, jigitler? Ne degen atı Ax skill, Ax skill? Bizde taza восстановление уже ózlerine kelip, teklerin qoyıp, búgin oyınǵa kirisip edi. Degenmen birinshi oyınnıń ózinde top 1 kórdik bulardan, jigitler. Ax Roma, Makaka, Skill здесь. Да, здесь eken bul jerde. Killsiz, biraq Itachi. Да, jigitlerimizden. Romadan 9 kill, Makakadan 3 kill, Skill здесь 0, Itachiden 3 kill. Komanda esabında 15 kill. Bul komandamızdan jaqsı YouTube jaǵı. Sodan azǵana aktiv bol hám beremiz. Ekinshi orında VIP komandası sál fightqa kirisiwde asıqtı. Qáteshilikke jol qoydı. Óziń kórseń boladı strimde qalay júris qılǵanıńdı, Big Boy. Full kirip kettiń ǵoy. Degenmen Ax igroklar hám jaqsı oyın kórsetti. Qaytqan joq ǵoy igroklarımız. Big Boy, Dakon, Grozi, Xudiyar, bular da topovıy igroklarımız. 17 kill menen ekinshi orında. Úshinshi orında bul da killge bay igroklar Stranger, Ceza bir-birinen qalǵan joq. Ozǵan hám joq, 10-10 killden. Hanzo 2 kill, Fantom 1 kill. Bular da jaqsı qıla alatın edi. Qasında turǵan igrokları. Так, 23 kill. Killlerge bay eken, jigitler. Так, topta turǵan igroklarımızdıń bárinde kill bar. Так, Content Maker Ceza и Stranger, NKS igroka, 10 kill, 10 kill, да, молодец. Tórtinshi orında VSF igrokları, bular da jaqsı oyın kórsetti. VSF bizde Boss, Bo, King, Sheyx, так, bulardan 11 kill, komanda esabında killlar jaqsı. Да, tórtinshi orınǵa shekem killlar jaqsı. Qalǵanda AK-47 Kosmos, Beka, Sake, Sapar Qaraqalpaq killlerdiń sanı 0 komanda esabında Kosmostan. Ol da bolsa 13 igrokları, átteń, altınshı orında. Miron, Shotnik, Kenzo, Simple oyında edi. 4 kill. Komandalardan Nala, Bibosha, Aura, Lady Ceza. Jigitler, bular kim tanıydı? Bular da jaqsı igrok. Full kirip baradı eken. Ele de qırıp taslaydı ǵoy. Ele de alda bulardıń komanda jaqsı jıynalǵan. Easy ele oyın kórsetedi. Isenemiz bul igroklarımızǵa hám. Komanda, так, sostav full jıynalıp, kúndelikli aktiv. ARK, Asad, Rinat, Enigma, Ádil. ARK komandası da как sál páti qayttı. Mında arasında ózi pereryv boladı degen menen de ARK arqayın bolıp qalatuǵın komanda emes. Любой время ответ qıla aladı. Nokos, Aynazar, Ziko, Xirosima, Aynazar qalay baslaytının kórdik komandalasların. ARK komandası segizinshi orın hám toǵızınshı orında zánitlep turıptı. Toǵızınshı orında úsh kill esabı menen Husyar, Qaraqalpaq, Uluǵbek, Santush, bular bolsa bir kill menen 10-orında, 11-orında Donater, Enkes igroki hám de VP Start, MVP KK Oligarx nol kill. Xomshikler komandalası menen KR Maman YouTube Content Maker eki kill. 13te Muxtar Moldaga, Nurdáwlet, Jaka, Qaraqalpaq nol kill. 95 igrokları 14-orında, Tórtkúl rayonı igrokları. Aks, Yarjan, Aks da házirde top один degen menen. Basqa igrokları Xasin, Key, Jambek, как úsh kill bulardan. Ne bolıp ketti? 95 sál tómenlewde eken. 515 igroka, Energy Asurbek, Uzusok, Sandy Sames, как Sandy Samesten tórt kill. Kórdik oyının. Go, jigitler, kettik, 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 easy. Qollap otıramız. Prince, Edige, Aday, Bratva Tip Top, как nol kill, 16-orında, 17-orında Enis igrokları. Nuklas, Amantay, Apache, Nazarbaev. Bir neshe márte tolıq kórip usı komandalardan. 18-orında Kungrat Clans igrokları, Aziko, Terror, Subveking, Yorqınbek, как bir kill. 19-orında RK igrokları, Matsiyev, Lavli. Так, jáne de Matsiyevten úsh kill. TMK igrokları hám de Nurxat Pro nol kill. 20-orında, 21-orında FS igrokları. Money, SX, Kodzo, Shaxa, Golden Mirado nol kill. Jáne de RK igrokları. Crazy Adik, Rockstar PUBG, 95 Uspa. Так, nol. Да, вечно, jigitler. Top igroklarımız tómende júrdi. Artur Pirnazarov, Sezi Majid, Dáwran 244, Sezi Bots bir kill, PSP Jasik, Sqiyar Sultan, 90 Zver, как eki kill, FS, Frozen, Novex, Dark, Alibek, как nol kill, 25-orında. Kettik pe, jigitler, ekinshi kartada. Kórdik ǵoy, Aks komandası búgin вообще так jaqsı tayarlanıp kelgen eken. Arqayın bolıp qalıwǵa bolmaydı, jigitler. Hár kúni taza komanda shıǵadı bizde. Ósiw bar igroklarımızda. Aks komandasınan top один. Romadan toǵız kill. Qalǵan Makaka hám Itachiden úsh-úsh kill, 15 kill komanda esabında eń kóp kill qılǵan igrok. NK Stranger 10 kill hám komandalası da bar jáne. Team of Hunters igroka Ceza. Bul da content maker, bul da 10 kill, oyını jaqsı ashıldı. Jaqsı tayarlanıp kelgen. VIP igroka Qudiyar eń jaqsı igrok. Da, Aks igrok Itachi eń jaqsı killdi alıp, top один alıp berdi komandalaslarına. Da, jigitler, bir kama, молодец, jigitler. Sizlerdiń arqalarıńız ǵoy, jigitler, bárshesi. Biz de sabırshılıq kúttik, ele de aldımızda bárshesi. Qutlı bolsın, qutlı bolsın, jigitler, bársheńizge. Oy. Так, bizde. Kettik pe, kettik pe? Oy, reklamańdan shıǵar. E, Livinxon, Livinxon. Jigitler, уже ID parol házir taslap beremen. Tayınsızlar ma? Kettik, jigitler, 1K boldıq. Jigitler, bársheńizdi qutlıqlayman. Demde ǵoy. Уже easy. Сразу ещё дальше ósemiz. Basqa kontent meykerlerimizdi qoldaymız birge. Taza kelgenler bolsa, jigitler, bárshe qollap-quwatlap otıramız. Da, 999. Easy. Mında qaraqalpaqshalar, jigitler, kettik, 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 kettik. Ha, bizler házir ID parol taslap beremiz. Qalay bılay, jigitler, tayınbız ba? Tayınbız ba? Поздравляю. Andushe. Da, уже easy jetemiz. Biraq, kettik. Jigitler, parol hár dayımǵıday bir, только ID taslap berdim. Sizler kirip alsın komandalarıńız benen dep, jigitler, именно parol, ID YouTube kanalǵa, Telegram kanalımızǵa sál keyinirek tastalınadı. Da, уже tap men hám solay jazıp edim ǵoy. Waqıttı choshin. Házir qoyayın dep edim. Sen bar ekenińdi umıtıp kettim. Tak. Miramar dep jazıp, men, sen Miramar dep jazat ekenseń. Молодец. Biraq ekinshi oyın ID, parol bar. Start 2206, Miramar. Tak, bizde bári jaqsı. Jigitler, waqıt qoymasaq ta boladı, уже tayın. Jazasaq, birinshi slotqa ótip ketipsiń ǵoy. Hanzo kick. Qatırasıń. Qaqa kick. Óziń birinshi slotında tursań ǵoy. Jaza. Qaysı Hanzo? Dima, Asad. Livinxo. Ha, mıyaqta ma, mıyaqta, mıyaqta qoyıp tur. Da, házir úlgere alsam aytaman, jaza. Da. Jigitler, hesh kimge slot bere almaymız. Komanda menen oynaw kerek. Bizde. Bizde. Qaysı komandamızda fight kóremiz. Bizde eksklyuziv igroklar Hugo, Insane, Kasoy, Des, Sanisames. Даярлы сквады игрока. Hugo, Insane, Kasoy. Inc igrokları. Da, bular da jaqsı qarsılıq kórsetip aladı. Tentak, Var Smoker. Aldınǵı oyınımızda top 3 hám de kill 22 kill qıla alǵan igroklarımız. Tak, bul jerde. Erki qoldawlı. Var Smoker menen Tentaktı kórdik. Keshe bootcampte qalay eki igrok jaqsı tandem qıla alǵanın. Bizde Huser bir kill. Degen menen komandadaslar Nok, Asan, Sigma na blok, 13 igrokları. Hám de Samnıy Sames, DS igroka. Bizde Huser. Kelesi fight. Smoker. Aldında igroklar bar. Bir повреждение ma? Следующий fight. Как, где рядом? Где у нас нормальный игрок? PR Qaraqalpaq. Так, VIP Height hám de VSF. Mister igroklar bar bul jaqta. Da. Nazar, Kerwolf, VSF Basa, Boshek. VSF formaǵa sekirip atırıptı. Top eki komandalar esabına kirip atırıptı bularda. Bar bul komandalarımızda. Qa. Oy, RS. Jáne de Ener. Oy, Jasurbek te ketti. E, bolmaydı ǵoy, maqtaǵan sayın. Ózińe sen ketesizler, jigitler. Tak, bul jaqta Fari. Tak. Ay, ya. Salom aleykum, bratья. Wa aleykum assalam. Rishad, что там? Qalaysızlar, jigitler, amansızlar ma? Endi kelip atqanlar, bárshege. Salom aleykum. FS, Frezi, Shaxa, Money hám de Lassi. Bul jerde minus. Dima, Levinxo, Ceza. Tak, bizde Asad, яркий igroka. Ceza qalay oynay aladı, qalay túsinise aladı, qalay igroklarımızdı jaqsı nátiyjege alıp bara aladı, kóremiz. Vince Beka. Eksklyuziv igroklarına qarsı, hám de Huser bar bul jaqta. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Так, 1K oń bolsın, давай, поддержка там. Да, от души, 1K, jigitler. Да, kelesi qádemlerdi, jigitler, basıwdı toqtatpaymız. Дальше basamız qoldan kelgenshe. От души 1K jettik. 1K, bársheńizge oń bolsın, jigitler. Dep alamız. Замес bul jerde. Beka minus. Так, bizde Huser top, да, Huser top, Huser sila. Insane bul jaqta, ADS igrok samый. Так, kelesi igroklarımızdı alıp beriwge háreket etemiz. Qalay bılay, jigitler, tayınbız ba? Fight. Házirde kartamızda 20 igrok, 58 igrok, так, 20 komanda, 58 igrok, VSF. Erke. Aday Kazak, Paraboy, USS igrokı hám de SV igrokı. Legenda. Legend, legend, never. Never atlar tawasar, jigitler, ya, qaraqalpaqsha qoymaysızlar ma, jigitler? Так, VIP High, как komanda, qarsılas komandasında qanshama noklar bar? Да, tepkishte igrokı. Mak. Aday. Ereke. Maman. Так. Так, bizlerge fight kerek, jigitlerimiz. 95 igrokları. Endi fight bar bizge kerek. Fight. Именно, именно usı jerde boladı, jigitler, fight. Kókesi. Qoyıp háreket etken joqpan, jigitler. Tóra, keshireseń. Komandaǵa salıp bermesek bolmaydı. Yaq, bizlerge taza komanda ne qılsa, yaq, qatnaspaysań bizlerge. Sol bizler deymen ba? Именно usılay bersem, igroklarǵa qatnasıp qaladı. Háreket etsin, jigitler. Háreket degen toqtap qaladı. Ey, men sol tayın dep otıradı, oǵan zona ketip kútip shaqırıw kerek. Júremiz be endi? Aha, SFB. Hám de boss áshi. Komandalaslar da járdem bere almaydı bul jerde. Mister komandası igrokları. Так, bizde VSF, VSF igrokları. Sonıń ushın shaqırǵan bolıw kerek. Telegramǵa ulıwma kesh taslayman, jigitler, endi. Так, Serik Qılıshbaev, aktiv bol. Báribir aktiv bolsań, báribir alıp qoyaman ǵoy. Aktiv bolmasań, ne qas? Bizde minus. VIP Hide, tepkish Gaming, Nozar, Herwolf. Jigitler, komment jaza almay atqan bolıwıńız múmkin. Komment jaza almay atqanlar, bul подписаться baspaǵanlar, jigitler. Именно подписаться basqanlar YouTube kanalımızǵa jaza aladı. Eksklyuziv grupp Kasoy, siyasiy grupp Sunday Summers. Дальше bul jaqta Saken. Yaqın minus. Hasin, 95 gruppları. Kay, Shar, Hasin, King. Bunday mashina jaqsı, donatorlar. Degen menen Insane aldında. Yaqın ótip ketti. Kings Power gruppaları. Да, 1K подписчик boldı, jigitler, bárshege raxmet. Kúnde aktiv bolma, Serik Quwanıshbaev. Sen kúnde aktivseń. Biraq kóp waqıt emes. Да, jigitler, sizlerdiń arqańızda bári birge háreket ettik. Birge движение isledik, reakciya kórsettik. Удачи, брат, от души, значит, PUBG. Tak, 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 tak. Bizde Insane. Mına jol kettik, ничего. Да, Insane da qıynalıp atırıptı. Yurıp emas, Insane de 5 kill komanda salında Kasoy. Sunday Summers, Hugo házirde minus. Так, Kings Powerları. Да, jaqsı qarsılıq kórsete aladı. Hár qanday игрок emas. Hár qanday komandaǵa qarsı. 90 игрок. 95 dep jazajaq bolǵan shıǵar negizi. Да, ничего, jawap ótseńizler. Ничего degeni, zıyan joq degeni. Bizler. Arqayın. Aks, Makaka, Aks igroklarınan aldınǵı oyınımızda top 1 kórdik, jigitler. Biziń kanalǵa da подписка basıp ketiń da. Sen kanalıń qanday kanal, ol zatshı? Bolmaydı ǵoy, olay. Aktiv bol. Sen búgin kórip turıppız ǵoy. Fo, reklamaǵa mut beriledi. Mut, mut degende aqshasız eken, как mut óship taslanadı. Mısalı, blokqa ketedi, reklama taslamań, jigitler. Búgin kirip alıp bir reklama qıl degen bolmaydı. Как proektte aktiv bolsańlar, boldı. И kontent alıp barıp bolmasańızlar, и, ой, boldı, jigitler, mınanı qollań dep aytıladı. Дальше kontent qılsańızlar, и YouTube kanal, Telegram kanal, как salıp barıladı ol. Hesh qanday esap talap etilmeydi sizden. Просто так, proektte aktiv bolıp júrgen YouTuberlar ushın qollaw bolǵan. Так, bizde. Ya, 95 igrokları. Meni qollap beriń. Kontentin salıp qoysam ba, jeke? Bir zat salıp qoysam kanalǵa. Vısatıń joq bolsa qolla degen men, ne deydi? Qaraqalpaqstanǵa da, Qaraqalpaqstanǵa, jigitler. Vısatıń joq bolsa qolla degen men, как ósiwiń hám tez, óliwiń hám tez boladı. Kontentińniń. Bul jaqta Kvami, Maman YouTube. Да. Kvami. Buyrıqlarımız. так. Мама не так. Не нойте. Квами bolıp turadı, Квами, что там? Mına jaǵday bolıp turadı ǵoy. Deep Fight. Leon. 95 igrokları, bulardı qarap turǵan joq. Ziko. Oy, ol komandalaslarıń. 95 igrokları full házirde. Mına jigitler, 95 igroklarınıń jigitler qollawshıları bar ma? Qollap keteyik. Modern Rishak, так, Modern hesh qashan berilmeydi. Aktiv bolmasańızlar. Uа! RK Aynazar, da oyın kórsetiwge endi boladı. Prince Ziko. 10 igrok Simple GG. Altı kill házirde komanda esabında. Oyınshılardıń killleri teń. Eki, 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 eki. VIP Hide. Adik. Silva. Так. SV Legend. Nefer da. Qońır Clans igrokı bar. YouTube Ceza. Ceza ne istep atırsıń? Da, killlar sanı úsh, tórt, как jeti kill. Komanda esabında. Topqa háreket. Igroklarımızdı. Da, mashinamız bar. Da, drop bar, drop bar, al. Так, bizde. Silva Legend Nefer, Aday Kazak. USS Paraboy. Так. Так, bizde. Super Legend. Ister. Да. Aman, YouTube'tan da unap kórip atırmız. Bul jaqlarda, qay jaqlarda da bar. Mına AK-47. Oo. Ózbekstan. Buyuk davlat. Olis, masalan, boshqa jahonga degan связь. 95 igroklari. Sharq. Yark. Komandalardıń barlıǵı usı jerge jıynalıp qalıwı múmkin. Aks. Full. Yark. Да, уже. 95 igroklar bar. Fighttıń kókesi. 12 komanda, 27 igrok házirde. 12 igrok, 26 komanda. 95 igroklar. King. Да, turadı ǵoy, Yark igrokları. Rotaciya ámelge asırıwda háreket etedi. Karta boyınsha oynaydı Yark komandası, opıt bar bul komandada. Так, топ-1 sanlarda basqa komandalarǵa qaraǵanda ádewir kóbirek. Házirgi esapta. Topqa kóbirek shıǵatın komandalarımızdıń biri Yark. Aqırǵı waqıtlarda. Hám de Insta jaqsı shıǵıp atırıptı. Так, bizde Shakina, DBK, Sakin PUBG, AK-47 Kosmos. Qalay? Да, Ziko. Kirip ketti. Да, full open kiriwge, shıǵıwǵa bolmaydı ǵoy, Beka. Aynazar. Hesh neme kirip keliwde. Shakina. Biz bala grupamızǵa uqsaydı. Aynazar, как Yark komandası, как minus ǵoy, jigitler. 1K, да, 1K, Yarmurat. Bul jettik aqırı. Mine dawamlı fight. 95 igrokka. Yark házir. Úsh komanda boyınsha. Oy, AK-47 Kosmos. 1ge 2 házirgi jaǵday. AK-47 komanda igroka. Key hám de Xasin. Mol Paris aldında. Kiriwge imkansız. Endi ketti. Granata zıńlatıwǵa háreket. Ya, ekinshi etajda dep oylap atırıptı igrokımız. Kútip alamız, yaqshı ma? Kosmos. Sen sol jerde tur. Men artına baraman. 95 igrokları. Jaqsı oynap ketti ǵoy aqırǵı waqıtları. Cezar. Yaq. Так, minus. Erlan, Aks igrokları aldınǵı oyınımızda. Birinshi oyınımızda топ-1 alǵan komandamız. Erjan. Uuu, Insannan. Granata. Sanıy Sames. Bul jerde. Cezarlarda kirip keliwge, yaq, вообще далеко basqa jaqta. Aks Roma. Да, рядом dep kórsetip atırıptı Insane. Bes kill komanda esabında. Da, Insane plantlarda bar ma, jigitler? Так, bizde. Дальше файт kórsetpesem, bizde файт kórsetiwge. Ax, minus. Seza hám de Levinxo jaqsı tandem qıla alıp atırıptı, 5-ke 4. Killer sanı 9 kill. Max. Hám de eki игрок qaldı bul jaqta. Qońırat Clans игрок Aziko jaqsı zajim beredi. Sizge belgili. Makaka, Aks. Да, уже bul jerde Akstan úshew igroklarımız. Al qarsılaslar Insane Exclusive igrokları как úsh. Clans birew. Aha. Murat. Ah, Wolf. Wolf, Kar Wolf, как arqasında. Так, Levinxo уже minus. Insane Aks igrokların nok qıldı. Bul jaqta Aks hám de Exclusive. Bul jaqta Team of Hunters, Qońırat Clans. Bul jaqta Qıyar Qaraqalpaq. Ar jaqta bolsa Yarka komandası baqlawda. Bes komanda házirde kartamızda. Kórip tursızlar, tórt komandadan solo igroklarımız qalıwda hám de Eksklyuzivten úsh igrok. Да, Cezar házirde minus. Aziko, как sen de minus boldıń dep oylaymız. Да, minus. Да, Wolf ta minus. Yarka. Bul da, bul da minus. Óziń oylamaysań ba hesh? Ramazan, yaq, что там? Jatasan aqırı meni oynatıp. Так, jigitler. Kórdik qoy, Eksklyuzivten. Bizde ózim emes, yaq, ele emes. Sizler oynań. Men oynasam, sizlerge waqıt bolmay qaladı. Onı sizlerdi qollap otqanım jaqsı ǵoy, jigitler. Kettik, bizde Eksklyuziv топ 1. Kasoy, Insane, Hugo. Hám de bes igrok sanı emes, hám bularda, jigitler. Так, bizde komanda esabında 13 kill, Eksklyuzivten топ 1. Да, qalaysız? Qalay, amansıń ba? Sen hám usınday waqıtta keleseń, á? Yarka qoldawla, bir kill. Vamshik, Kraken, Strah, Sirak, как, ну, bir kill komanda esabında. Mına ekinshi orındı alǵan komandamızda killer sanı birew. Tepkish Temir, Nazar, Fari, Wolf, Hayt, как Wolf, там bes kill, jaqsı. Qońırat Clans igroka, Azikodan úsh kill, komandalaslar nol, Suwe King Terror Sake. Team of Hunters igroka Cezar hám de Levinxo jaqsı oynadı. 5, 4, как komandası toǵız kill, besinshi orında Yansat hám de Dimay igrokları menen birge. Kettik. Men oynap otırman ǵoy sol. Да, oynap otırsań ba? Qaysısı sen bulardan? Kasoy sen be? A? Так, amansıń ba? Oynayıq, top bir alaman. Да, kóreyik qáne. Jigitler, ID jáne. Так. Házir ID bardı taslanadı, jigitler, tayın bolsaq, bul jerde tanıstırıp óteyik. Aks komandası aldınǵı oyında топ 1 alǵan komanda, házirde bes kill, altı kill da. Roma, Makaka, Beka, Erjan. Aldınǵı oyında топ 1 alǵan komanda Aks. Házirde altınshı orında. Romadan tórt kill, Makakadan bir hám de Erjannan bir kill, 95 igrokları, tórt kill igrokları. Keyden bes kill, qalǵanları nol. King, Kasinshar, FS, VSF, NR, Jasurbek, Leon tórt, Frozen tórt. Frozen nol kill. Jasik hám de Jasurbekten bir-bir killdan eki komanda esabında. Sake, PUBG, Shahina, Kosmos, BK, как bular toǵızınshı orında, jigitlerimiz. Sakennen tórt kill. Shahinadan eki kill. Так, bizde oyınshı Simple, RK Ziko, Aynazar da, Aynazar jaqsı kiyatırıp edi. Toǵızınshı orında komandalarımız Prince hám de komanda esabında segiz kill. Jigitler, qollap otırayıq, ya. Oy, jigitler, Arken, ne qıldıq, uyıqlap qalayın dep otırmız ǵoy. Házirde ekinshi karta tawsıldı, jigitler. Ele aldımızda eki karta bar. Qanshelli qollap otsańızlar, sonshelli dárejede emociya menen как Jaqsı qollawlar menen, jigitler, dawam etemiz. Qansha qollaw bolsa, jigitler, igroklarımızdı. Erteń sizdi qollaydı bolmasa, jigitler. Bunda bir hámmesi awızbirshilikli jaqsı, qaraqalpaq igrokları. 95 igrokları, fanatları bar bul jerde. 11-orında Maman YouTube, Content Maker boldı, Xoja Amantay, Iswak, Aytmuratov, как komanda esabında jeti kill. 11-orında, 12-orında SV Legenda, USS Paraboy, Aday Kazak, USF Ereke, eki kill. Kings Power igrokları RP, Kwami, Ninja, Nenoid, Kings Power igrokı, bes kill. 14-orında Nala, Ledi Ceza, Aura, Bibosha, как eki kill. 15-orında RK Nukos, Zver, Hiroshima, Jambek, как bir kill, Zverden. Aliko, Husar, Hasan, Enkes igrok, 10 Sigma, tórt kill. 16-orında, 17-orında KK Donater, MFP Start, KK Oligarx, KK igrokları, 515 igrokı, Pedri, как nol kill, nege? Kill az. 18-orında VZF igrokları, Boa hám de Boston, killer, hám de komandası tórt kill, Shex hám de King komandalastları. VZF igroklarınan Frezi, Shaka, Laski, Mone, как komandası onda bir kill. KR Qaraqalpaq, Murat, Alfa, Xomshik, Uspa, как komandası onda tórt kill. Inc igrokı Beka, Tentak, Ilham, War Smoker, eki kill Smokerden. Kings Power hám de VIP igroklar Roland, Skachogısh. Óziń be, Roland? VIP Terax. Erkan hám de Mırzabek, как nol. Inc igrokları, topovıy komandalarımız. Házirde 23-orında ǵoy, jigitler, ne bolıp ketti? Именно sizlerge aytayın, jigitler. Qashan layk, jigitler, 90 layk boladı, ID parol sol gezde taslanadı, jigitler. Bolmasa hesh qanday ID parol taslamaydı, jigitler. Qollap ketemiz igroklarımızdı. Именно 90 layk boladı, jigitler, kettik. Qollap otıramız. FS Dark, Navex, Sanjar, Álibek, как eki kill Álibekten. 25-orında Miron, Danik Pro, Mersi, ne istep kettiń? 25-orında júrseń ǵoy, Qaraqalpaq. Eksklyuzivten, jigitler, top 1. 13 kill esabı menen, Insane de jeti kill. Так, jaqsı. Bizde eksklyuziv 13 kill menen top 1. Eń kóp kill qılǵan igrok. Insane, jeti kill esabı menen. KR Wolf eń jaqsı igrok. KR Qaraqalpaq igrok eksklyuziv Kasoy. Eń aqırǵı kill iyesi, aqırǵı kontoks iyesi. Последний Krov. Da, 95 sıylar da, 95 sıylar, jigitler, kórip atırmız. Degen menen házirde nátiyjesi sál tómenirek bolıp turıptı. Da, jigitler, ID parol 90 layk boladı, jigitler, taslanadı. Soramay-aq qoyayın deymen, jigitler. Ózińiz bilip qollay bermeysizler ma, jigitler? Ózimiz igroklar ǵoy bári. Da. Oy. Sen gormonlarıń qozǵalıp ketedi da, Jamshid. Da, 90 layk boladı, jigitler, ID parol taslanadı. Da, Qaraqalpaq sıyla. Oraq balǵa sıyla. Há, Oraq balǵa da sıyla. Óytip rayondaǵı как anaw mınaw dep ólip taslaǵım kelgen joq edi. Moynaq sıyla deydi. Kóreyik qáne, Moynaq. Moynaq deydi ǵoy. Mrachkaǵa ketip qaldı. Merge ber Edige. Kettik, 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 jigitler. Дальше basamız, дальше qollap ketemiz yurtlarımızdı. Kettik, kettik. 100 qol jibereyik, jigitler, qáne. Qollarımızdan keledi. Вообще tek emociyanı как tındırmay jiberemiz. Tek только fight kóremiz yurtlarımızdan. Yurtlarımızda qutıradı, как sizler qollasańızlar, jigitler. Oyıńızǵa da keltirmeytin fightlardı kórsetedi yurtlarımız. Go! Da, basıp tura beriń, jigitler, qollap turıń házir. Da, 1000 boldıq. 1K boldıq, jigitler. Aǵayinlerimiz kóbeydi. Aǵa-inilerimiz kóbeydi. Bári qaraqalpaq, jigitler. Так, jigitler, уже tayın. Men tekserip kóreyin. Tekserip kóreyin. Asan qoyıp ber, Asan. Ózim kireyin. Asan. Asan. Так, óshirip turamız. Waqıt qoyamız. Házir men ózim tekserip kóremen. Sizlerge ID parol taslap beremen. Úshinshi karta. Tayınbız ba? Bul именно komandalar kire almay atırǵan eken. Именно YouTube'tan taslaymız. Telegramǵa sál keyinirek. Чуть. Telegramǵa sebep ayttıq, YouTube'ta ǵoy dep, ID parol. Bizde. Da, ID parol bári durıs. Tayınbız ba startqa, jigitler? Startqa, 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 easy. Ma, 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 kettik. Bir, eki, úsh. Kettik. Easy. ID parol. ID mınaw bir, ID, короче, anaw parol bir. Jigitler. Oy, bu. Shaqqan. Telegramǵa taslama. Sál keyinirek taslaysań. Kiremiz, jigitler. Da. Praga ID 555 55 91, kettik, jigitler. Házirde 89 игрок. 10 игрок qaldı уже. Уже. Так. 2 minut edi. 1 minutqa túsip qaldı ma deymen, jigitler, tolıp qalıwǵa. Koefficienti. Tambi akciyalarda, akciyalar. Birinshi oyınımızda top 1. Ekinshi oyınımızda eksklyuziv. Házirde qaysı kartamız top 1, qaysı igrogımız top 1 bola aladı? Da, toqta, baslamasın da. Sonı raslanam da. Házir ózim. Tak, jaqsı boldı, jaqsı boldı aytqanı. Alisher, házir gazin beremiz soǵan. Házir qarap tur. Ha, 19da kirip úlgere qoyasızlar, ya, молодец. Da, komandalar jaqsılap jayǵasıp aldı. Da, jigitler, уже anday bizlerdiń tárbiyamızǵa tuwrı kelmeytindey basqasha atlar bar. Da, поздравляю, 1K, raxmet. Deniyazbek astında, dushe, jigitler, bárshege raxmet. Ornına нормально. Igroklar kirip úlgergen jaqsı ǵoy. Kettik. Da, 100 boldı, уже baslay ber. Da, kire almay qalǵanlar, jigitler, hesh qashan ókpelemeymiz. Qollap otıramız. Shaqqanlaw bolıw kerek. Al, bitonlar, jigitler, biton sostavlar bar ma? Kóreyik qáne. Lyubinko, saǵımsa biton komanda kóreyik qáne. Яркий Sila, da, Яркий Sila, Lopik kim ashıp otır? Biziń bratishka ashıp otır. Bratishka ashıp otır. Так, bizde úshinshi karta Erangel. VSF, а чё за зат? A, kirip otırǵan adamdı hesh kim shıǵarmadı ǵoy. A, nikiń qanday, sonı ayt maǵan. Anaw SNG bir zat degen igrok seniki bolsa bar ǵoy, seksionный tema. VSF full kill qılaman bar ǵoy, jigitler, серьёзно. Eger именно 25-slotta eń aqırǵı igrok bolsa jańaǵı jerde, именно VSF igrok, VSF ke tiyisli bolsa, jigitler. Bolmaydı ǵoy olay, onday at qoyıwǵa. Qońırat klanstıń bárin shıǵarıp jiberdi me? Onday zat bolǵan joq qoy, jigitler. Házir shashın alaman, eger onday, sonday qılǵan bolsa. Eger sonday bolsa, keshiresizler, jigitler. Arısbek sonday ma? A, sheyx pa, bilmeymen. Ózińiz, jigitler, shıǵıp ketken shıǵarsızlar, связь bolıp. Ózińizden bir tekserip kóriń. Eger sonday bolsa, házir sóylesemen. Eger konkretno shıǵarıp jibergen bolsa, keshiresizler, jigitler. Hesh kimdi shıǵar dep aytpadım. Tak, bilesizler ǵoy meni. Tak. Что там? Dáwran 244-ti nege shıǵarıp jiberedi? Abzatdin Abdukasimov, hesh kim shıǵarǵan joq. Hesh kim shıǵarıp, ǵana сексуальный связь, сексуальный degen bir nik bar, sonı shıǵarǵızdım. 25-slotta eń aqırǵı bolıp turıp edi. Basqa hesh kimdi kik qılǵızǵan joqpan, jigitler. Eger sonday bolsa, shashın alıp taslaymız, jigitler. Чё за? Biziń bachkalar erkelep ketken sıyaqlı bolıp tur ǵoy, á? Biraq ótirik aytpań, jigitler. Ótirik zat aytpań, biraq. Qordan qor kúyip pisip atpayıq. Настроение túsirmeymiz. Конкретно solay bolsa bilesizler meni, jigitler, ya? Jaqınnan. Opa. Uuu, 515. VSF. VSF bar ǵoy mına jaqta, biraq. Shek pa? Ótirik aytıp ne qılam? Saǵan da, maǵan da payda joq odan da. Tuwrı. Lobbidi kim ashtı? Jigitler, úlgere almay qalǵanlar, ópkelemeysiz. Ózi 2 minutta tolıp qalıp atır. 2 minutqa hám barǵan joq, 1 minutta ma, как. Qalay tolıp qalǵanın ózimiz de túsinbey qalıppız. Qoy, mına ashılǵan waqıtta men kirgennen keyin сразу tolıp qalıp atırıptı. VSF da. Boldı, boldı. Так, jigitler. Lobbidi biletin adam ashsın, Jasur Jumabaev. Qoymadı, pretenziyańdı ayt, odan keyin isleseń boladı. Ey, jigitler, kek bolǵan adamlar, ey, mına Insta úsh komanda, úsh igrokqa tegi birdey bolıp qalǵan. Kek et degen, sodan keyin kek ete alǵan. Tegi birdey bolsa, kek ete aladı, jigitler. Qoymanı. Olar erterek aytıp úlgergen. Dos. Qoy. Jigitler. Sodan keyin kek qılǵan eken. Da, olar tam durıs. Tegi birdey bolǵan ushın. Tak, bizde Quralbaydıń eki kill. Qayaqta fight? Qayda fight? Tak. Bizde bul jaqta Ax komandasında fight. Smakaka, No Name, Jaga, Itachi, Roma. RK komandasına qarsı Ax. Aldın oyınımız hám toqtasqanday edi, adaspasaq edi. Tak, bizde Ax komandasında. Qalay qosılamız, tak, birinshi oyın. Birinshi oyın emes. Birinshi oyınǵa kiriw ushın 9-da kiriw kerek. 009-da. И odan keyin. Odan keyin, jigitler. Házirde úshinshi karta bolıp atırıptı. Odan keyin bir karta bar, tórtinshi karta baslanadı. Samat Shimbaev. Bir igrok qaldı, RK hám de AVL. Vax, Itachi, RK. Jigitler, fight tez-tez qılıp atırıptı igroklarımız, umuman qaytıp atqan joq. Bunda ayttım ǵoy, jigitler, sizler qanshelli qollap atsańızlar, fightlardan kórsetedi igroklarımız. Seni Samis, Insane, Hanzo. Tak, Kasay. Nike, Noriko, Enkes Asan. Da, Asan Samis nok bolıwda. Kasay, Hanzo, Insane. Nike. Insane. Bizde jan az. Tak. Bizde eksklyuziv igrok Kasay, Hanzo. Noriko, Asan nok bolıwda. Da, уже восстановление, уже úlgerdi tikleniwge. Al, Asan ne istey aladı? Tak, jáne de nok. Qashıw kerek edi bul da igrokımız da. Átteń. RK, tak, RK Wolves komandası, jáne bir komandası bar. Bul jaqta. Komchikler, Nukos, Shotik, RK jáne. RK kóp, kóp komandası kóp RKnıń. RK igrokları oǵada kóp. RK. Shotnik 1395. YouTube Ceza. Ceza qaydasıń? Tabılmaǵan joq, tabılǵan joq. Ha. Ha, Dentak házirde minus, Ilham or Smoker. Mersi, Golden. Russia is calling. Nukus. Shu Kenzo. Ya. 10-igroklar, a? Ya, Golden. Joze. Men altın dep keldi, Miyarsi. Sen altın, men altın. Bul jaqta Miyarsi qoyshı dep, a? Tak, bul jaqta eksklyuzivlar kosoy. Eksklyuzivlar kosoy emes, kosoy degen gruppa bar. Sanıy sames, házirde Insane da minus, kosoy. Bunda igrogımız bar. Software, как jigitler, eksklyuziv aldınǵı oyında top 1 alıp edi. Degen menen de jáne ala ala ma? Bul juwaptı kimnen ala alamız? Wa, Noriko, love. Tak, eksklyuziv jáne ala ala ma top? Birinshi oyınımızda AX komandası top 1 aldı. Degen menen ol da minusqa ushıraǵanın kórdik oyınnıń bası menen. Top 1 alǵan ekinshi kartamızda top 1 alǵan komandamız Duo qalıwda kartamızda. Enar Jasurbek, bul jaqta Nox igrogı. Da. Quralbay. Qalay qosıladı? ID parol taslanadı, Azamat Jiyenbaev. Sol gezde kirseńizler boladı. Qarapayım háreket igrogı Quralbay. Da, M24 boldı. Háreket, fight ushın. Kill ushın. Killlar sanı eki, KD Kazakta bir kill, komanda esabında tórt kill. Mister da kill, teń bir kill alıp ólip ketipti. Taǵı bala ma, ólip kettik ǵoy. Jankent, чё там? Kontent maker ediń ǵoy sen de, ya, jigitler? Quwalap ketemiz Jankentti. Da. Mine, tak, jigitler, házirde tórtinshi karta boladı. Jankent, nikiń qanday seniń? Mine, Quralbay. Oka. Qarapayım háreket igrogı. Mosina aldı. Ha, tak, da, Mosina. Itibar bermey qalıppan, jigitler. Durıs, durıs, Mosina ǵoy. Tak, itibarsız bolıp qaldım. Keshiresizler. Tak, bizde. Молодец, itibarlı ekenseń sen. Hanzo Software. Yapay. Eagle Escape. Ha. Boldı. Ya, mashina zıń. Zıń, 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 zıń. Tak, kelesi. Bizge fight kerek, jigitler. Quralbay. Jigitler, qollap otırayıq igroklarımızdı. Вообще так, bospız ǵoy. Nege háreket joq? Kosoy kirip barıwda Pochinkige. Stupid, Norik, Norikov. Love. Mına magazinge. Degen menen bul igrogımız balkonnan qarap turıwda, Norik. Da, Kosoy. Tak, Kosoy degen at alıp keteyin dep tursań ǵoy, Jamshid. Tak, bul jerde. Hanzo. Da, erkek igroklar da kirip keliwge jaqın. Uy, qara kesek, ketip qaldım. KD Admiral. KD Admiral, yarkı legenda. Mına, nok boldı. Mına jigitler, men bilemen, qaraqalpaq igrokları, qaraqalpaqlar любой jerde bir-birin qollap kelgen. Bul qaraqalpaq ǵoy deydi. Tak, любой время. Oy, meniń aǵam ǵoy dep. Kishkene bolsa meniń inim ǵoy dep, ya? Jigitler. Подписаться basıp kelip, aǵza bolıp keteyik, jigitler, qollap. Bul jerde de qaraqalpaq, qaraqalpaq bul jerde. Jigitler, bári. Именно qaraqalpaq igrokların qollaw ushın ashılǵan kanal. Kelip qollap ketseń boladı. Aǵza basıp, aǵza bolıp, podpiska basıp. Komment jazıp, jigitler, davay alǵa dep. Qollap ketseńizler. Layk basıp atsańızlar boladı, jigitler. Tak, bizde qara kesek. Mine, Admiral jaqsı oyın kórsetip atır. Mine, 1K qutlı bolsın, jigitler. Assalawma áleykum, qalaysız? Wa áleykum assalam. Jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? 1K qutlı bolsın, odan da biyiklerge jete beriń. Udakshi, jigitler, raxmet. Ele de jetemiz, sizlerdiń arqańızda. Birge bolsaq, aspanımız ashıq bolsa, jurtımız tınısh bolsa, sizler bar bolsańızlar, birge dálshe basamız, jigitler. Toqtamaymız. Tak, bizde GD Admiral. Вступить, Norik, как? Tak, var Smoker, Ciaza, Ilham, Tentak. Tak, jáne de Alfa. Nenoid, Mura, Alfa. Tak. Bul jaqta RK, Onesh, Isko, KD Admiral. Tak, Norisko, вступить, KZ, Uz, Isok. Jigitler, Ózbekstannıń svyazı bul. Bilemiz. Biz kútkendek, biz bilerdik. Biz xohlagandek o'lchanadi. Tak, 95. Tak, Jambek, Sher, Zver. Uay, ne bolıp ketti? Jambek. Uay, tez adam. Granata. Jaqsı jetip keldi. Jambek hesh nárse ne bolǵanın túsingen joq, degen menen de 95 igrokları bir qaradı, чё за bir zat bolıp atırıptı ǵo dep. Al komandalasları bara ma? Kyar, Qaraqalpaq. Nenoid, Kings Power igrok, Komchik. Да. Yarka. Xirosima. Jigitler. И odan keyin bizde eń arzan US servis bar. Qaraqalpaqstan, как Ózbekstan boyınsha номер один. 53 mıń somǵa 376 US, jigitler. Kelseńizler boladı. 53 mıń somǵa 376 US, 106 mıń somǵa 780 US, hesh jaqta joq bunday. 256 mıń somǵa 2100 US, jigitler. Так, Telegram kanalı, Telegram gruppamızda bar barlıǵı. Так, bizde. Так, kirip aǵza bolıp, kóre beresizler cenalardı. 10 igroklar házirde nok bolıwda. 95 igrokları, Zver, Sher, Jambek, King. Házirde eki igrok qalǵan. YouTube, Seza, Tema, Fantasy igrokka. Oy, kerek. Ya, qıynaldı. Uzaq oynadı da, Seza. Onday kezde nokdaun bergen durıs pa? Hár bir igroktıń óziniń opıtı bar, degen menen de. Tak, tak, tak. Mına bizde. Tak, bizde mına qalǵan igroklarımız. 95 igrokları. Duo, segiz komanda, 18 igrok. Tak, RX Danger. Bir ózi qalıp atırıptı komandasına. Mında kópshiligi duo qalǵan kartalarımızda. Kár qaraqalpaq, full. Qalǵan komandalarımızdıń bári duo, RX Dangerden tısqarı. Mister igrokların kórdi. Danger. Tak, nok qıla aldı. Aha, tak. Zizi lider. Ura. Aytpa. Tak. Xasin. 95 igrokları. Aha, tak. Da, qanday reakciya? Norchik. Da, finalǵa turıptı King Sport igrokları. Da, jigitler, kettik, qaraqalpaqshalar. Tak. Stupid Norik, Norichko, Luf. Xasin, 95 igrokları. Tak, da, da, da. Xomshik, nok, nok jaǵdayında. Tórt komanda qalıwda. Neshe igrokları? Nurisko. King Sport. 95. Da, olay bolmaydı. Kerek emes. Qaraqalpaq igrokları bilemen, любой jerde qollap keledi. Aytpasań da basıp taslaydı. Сразу ǵo, jigitlerimiz. Uf. Tak. 95 igrok Xasin hám de lider. Eki komanda qalıp atırıptı. 2ge 2 jaǵday. 95, Vis 13. Qaysısı? 95, Vis 13 klanı igrokları. Ya, lider. Qanday zajimar. Krasin, nok qıldı. Kenzo. Jáne de dawamlı granatalar. Uf, ay endi, yaq. Xasin. Al, Xasin isteydi. 2ge 1, Kenzo. GG. 95 igroklarına qarsı 13 jigitler, 13 sallama. Házir sheksat bolıp atırǵan jigitler, 95 sallama. Mına, 95 jigitler sorap atqanlar. Именно, именно 95 komandasınan top 1 kórdik. Да, tınıq, easy. Duo bolıp qalsa da, aqırına shekem bara aldı. Xasin hám de lider, Zizi igrok. Так, altı kill komanda esabında, ekinshi orında 10 igrokları. Toǵız kill, Mironnan bir, Yarseyden úsh, bes, Shutnikten nol, Kenzodan úsh. Так, komanda esabında toǵız kill. Так, Xomshik, Murat Alfa, Nenoid, как bes kill. Stupid Norik, Nike Tsunami, Kesasan, Nurikulov, как jeti kill. Oligarx, RX Danger, Xomshik, Start, как tórt kill. Altınshı orında RX Nukos, Nukos Dulich, Delta, Evil Scape, как segiz kill jigitlerimizden. 1K. Juwıp taslayıq pa, jigitler? 1K-nı. Qáne, davay, jigitler. Ne desem boladı? Qaytıp juwsaq eken, á? Qaytıp juwsaq eken, á, jigitler? Qollaw joq ǵoy báribir, jigitler. Как RP qoyaman, RP qoya alaman, jigitler. RP degen smelo. Так, arqayın bir smelo, как. Odan da bir jıynap, bir qoyǵanım jaqsı dep júrmen. Да, RP da qoya alaman, jigitler. Tórtinshi karta, aqırǵı karta RP qoyıp bereyin be? Ne deysizler? Easy toltırıp taslayıq, jigitler, layklardı. Top 1 MVP ushın 60, ne? 60 100 degen ne qamız, onnan bir RP qoyayıq. Qollaw bar ma, jigitler? Qollaw bar ma? Efirde otqanǵa 60 100-ten ber, da. Qashan tadam, qaydam. Endi bir karta qaldı ǵoy, jigitler. Enkes, Yarka Nukos, Dáwlet, как Delta, Scape, как altınshı orındaǵılar, segiz kill. Mister komandası nol kill, jetinshi orında. Jigitler, poimенно házir 150 layk qılıp taslasańızlar bar ǵoy. Smelo 150 qılıp taslasańızlar, tórtinshi karta MVP ushın bir RP qoyıp jiberemiz. Tórtinshi kartada qaysı komanda top 1 aladı, и sol komandanıń qaysı igrokı MVP alsa, и házir oǵan shekem, именно baslanaman degenshe 150 layk bolsa, baslanıw aldınan srazu baslap berseńizler, 150 layk bolsa, srazu bir RP qoyıp jiberemiz, jigitler, MVP ushın. 150 layk bolıp ketse. Da. Erteńge qoyıń deydi. Da, erteńge отдельно. Так, Mister komandası nol kill. 95 igroklar King, Zıvar, Sher, Jánibek, как Sherden úsh kill. Toǵızınshı orında RK, чё там, ne bolıp ketti, RK? Aynazar. Bes kill, Hiroshima nol, Zikodan bir kill, Aynazardan eki kill. Ya da, Aksirok Erlannan eki kill. Toǵızınshı orında bes kill esabı menen. 10-orında Team of Hunters, Ilham, Tentak, Ceza hám de Smoker. Cezadan eki kill. Smokerden bir kill, komanda esabında úsh kill. 10-orında aldınǵı oyınımızda da oǵada jaqsı oyın kórsetti Team of Hunters igrokları. Odan aldında вообще так bomba. Búgin jaqsı oyın kórsetip otırıptı. RK Legenda qoldawlı. Isok, Karakalpak, как eki kill Legenda hám qoldawdan. Da, 515 igroklar házirde kiriwge jaqsı успеть etken. Bes oyınnan altı kill. Denzel, Ghost, Pedro komandalasları menen birge jeti kill. Qalay, jigitler, amansızlar ma? Da, RK saladı, так. Jigitler, házir 150 layk qılıp taslasańızlar, tórtinshi kartaǵa bir RP qoyılıp ketedi, jigitler. VSF Boss, Quralbay, Aday Kazak, Mister. Da, komanda esabında tórt kill. Eksklyuziv igrokları, Kasoy Insane, Hanza, Des, Sunny, Sames. Eki kill Insane, átteń. Aldınǵı oyında top 1 alǵan komandamız. Jigitler, kettik, layk basamız, qollap keteyik. Ins igrokları Nukus, Qosbatır, Golden U. Nukusten bir kill, Insten как killer sanı joq. Aktiv igroklar Roma, Makaka, Noname Jaka, Itachi 0. Stranger, Edige, O, Levinxo, ne boldı? Kill joq. Kingsport igrok Aliyden tórt kill. FS, Frozen, Shaxa, Dark, Alibek, как bes kill. 22-orında Ins igroklar jáne de úsh kill menen 20-orında qalıp ketken Apache, Amantay, Qaraqalpaq, Beka. Kuser, Shımbay, Donater, Strax, Serik, как bir kill Straxtan. PSF igrokları da 24-orında júripti, top igroklarımız bularda. Jasik, Bo, Ereke, King, как Bodan bir kill. Nala, Ledi, Tez, Aura, Bibosha. Как 25-orında ne istep júrsizler sizler? Ne bolıp qaldı? Ne qılısar, jigitler? Monetizaciyaǵa aqsha berip atpayıq, ele aqsha berilmeydi. Ele bar. Ózbekstanǵa berilmeydi, jigitler, onday monetizaciya. Просто так, búgin 31 ma? Poimенно erteń anıq boladı, negizi. Shorts video ushın, jigitler, как monetizaciyadan pul berip baslawı múmkin. Háreketley berseńizler boladı. Ashılıw kerek. Ózim jańalıǵın aytıp. Так, jigitler. 95 komandasınan top 1, altı kill esabı menen. Bes oyın, altı kill menen eń kóp kill alǵan igrok, eń jaqsı igrok, 13 igrokı Mersi. Так, bizde. Ha, qalay kiremiz? ID parol taslanadı házir, jigitler. Usı bratan kóterek, teńge tapsın, kúnde RP qoyıp beredi da. Jigitler, aktiv kóterilseńizler, jigitler, именно sizlerge baylanıslı. Qansha aktiv bolsańızlar, jigitler, sonsha как utıs qoyılıp barıladı. AdSense'den kele ma? Ele bilmeymen. Quddı youtuber. Konkretно hech zat ayta almayman. Da, qánekey, jigitler, kettik. 125 layk yaqshı. Tórtinshi karta ushın. Altı layk, kettik. Какой-то altı layk, jigitler, altı layk, hámmeńizdiń qolıńızdan keledi. Ya, jigitler, ID parol bizde taslawǵa tayınbız. Jigitler, kettik, easy, úsh layk. Raxmet, Erkin mırza. Bratan, nege shıǵarıp jiberdiń sen klannan? Yaq, klannan hámmeni shıǵarıp jiberdim. Poimенно QQR bolsın dedim. Ha, bir kóp ótpey QQR qılıp qaytıp keleseń ǵoy sonda. A, meni shıǵarıp jiberdińiz ya komandadan, yaqshı. Ne komanda, mańlayım? Livexo. Seniń ne jalıń bar? A, onda slottaǵı ZZ-lar kirip. Slottaǵı ZZ lider kik beriń, ZZ. A, tamam, oldı ma? Ya, tak. Ya, tez boldı, короче, raxmet. Jigitler, usınday teklerińiz birdey bolsa, ili bolmasa, prakta hár dayım aktiv bolıp júrseńizler, shıǵarıp bere alamız. Bolmasa, hámmeniń huqıqı birdey. Tak, jigitler, oyın baslanıwǵa jaqın. CSGO tawıp kóreyik endi. INS bar, VSF, FS. Tak. Да, БРК поздравляю degen ma? Zuhrat, Zuhratdinov post. Да, sizlerge arqańız ǵoy, jigitler, birge ǵoy. Murat, Jaqsımuratqa barıp sálem ayt, yaqshı. Nege keyge ketkenin Jaqsımurattan barıp soraysań. Jaqsımuratqa sálem ayt barıp, Murat. Sálem aytıp otırıptı deseń, túsinedi. Tak, bizde waqıt qansha edi? Waqıt neshe qoydıń? Livinxo. 23:39. Ey, waqıt bolıp ketipti ǵoy. Basa ber. Jigitler, jigitler. Kettik, kettik, kettik. Jigitler, hámmege úmit. Da, qaraqalpaqshalay. Nik ózgert, PvM prosto da. Maǵan qızıq emes, qıyar, qıyar islewim kerek boldı. Tak. Bilemen, Xomchik, Xomchiklerdi qosıp shıǵarıp alǵan ǵoy. Da. Onı bilip otırman ǵoy, Livinxo. Qosılıp ketip qalǵan ǵoy. Qosılıp ketip qalǵan Xomchik. Ничего, zıyan joq, Xomchik qaldırmay oynap júripti ǵoy. Bir oyın dem ala qoyar. Da, Xomchik zor bala. Kirdi ǵoy Xomchik. Mında ǵoy. Da. Xomchik, esitip qoydıń ba maqtap atqanımdı? ID alıwım kerek, exe klandaman. Kór, kór, maǵan eger Jaqsımurat penen sonday bir adam menen baylanısatın bolsańızlar. Прям kekser, jigitler. Sen de paydalanıp qalıp atırsań ba? Ya, mına jaqta baslaw kerek. Men de hayran qalıp atırman ǵoy. Kettik. Ha, boldı, boldı. Tak, biziń bratchik uyıqlap qaldı ma? Oǵan isensem, ózi sonday. Roma, sen Shanxay tústi, keshegi rette úy bette dep atsań ǵoy sen, Roma. Endi aytıp atsań ǵoy. Ya, Xomchik jáne shıǵarıp jiberdi ma? Ha, ana. Analarǵa ketip jiberdi me? Ha, seniń avatarkań birdey da. Soǵan jáne ketip jibergen ǵoy. Hesh kim kelmedi.